Lekcja 1. Zakupy według rozmiarów. Te na pierwszym piętrze są świetne. Tak, nie zapomnij sprawdzić rozmiaru i dopasowania przedmiotów. Zdecydowanie. Znalezienie odpowiedniego rozmiaru jest kluczowe dla komfortu. Tak, a także pozwala zaoszczędzić czas podczas przymierzania ubrań. Zawsze czuję się pewniej w ubraniach, które dobrze leżą. Ja też. To robi ogromną różnicę w tym, jak się zachowujesz. Szukajmy sklepów, które oferują dobre przymierzalnie. Świetny pomysł. Fajnie mieć miejsce, gdzie można przymierzać ubrania. Już nie mogę się doczekać naszych zakupów. Lekcja 2. Powrót do domu. Zawsze cieszy się, gdy wraca do domu w Walii i może spotkać się z przyjaciółmi. Brzmi cudownie. Nie ma nic lepszego niż przebywanie z bliskimi. Tak, i w tej chwili chodzi do szkoły tylko dla dziewcząt, prawda? Tak, czy szalem, że takie szkoły potrafią budować silne więzi między przyjaciółmi. Zdecydowanie. To musi być miłe dzielić się doświadczeniami z innymi dziewczynami. Tak, mogę się wzajemnie wspierać w wyjątkowy sposób. Wyobrażam sobie, że przyjaźnie nawiązane w tamtych latach są wyjątkowe. Zdecydowanie, te wspomnienia mogą trwać całe życie. Wspaniale jest pomyśleć o tym, jak szkoła kształtuje nasze życie. Lekcja 3. Komfort gości. Chcemy, aby każdy gość czuł się u nas komfortowo. Zdecydowanie, to ważne, żeby czuli się jak w domu. Tak. Jakie środki podejmujemy, aby ulepszyć ich doświadczenia? Możemy zapewnić kosze powitalne z przekazkami i informacjami lokalnymi. Świetny pomysł. Dodaje osobistego akcentu ich pobytowi. Ponadto zapewnienie wysokiej jakości pościeli i kosmetyków może mieć duże znaczenie. Zdecydowanie. Komfort w małych szczegółach ma ogromne znaczenie. Zgadzam się. Zadbajmy o to, żeby nasi goście wyjechali z miłymi wspomnieniami. Tak. Zadowolony gość to najlepsza reklama naszego miejsca. Lekcja 4. Preferencje dotyczące fryzur. A teraz proszę spójrzcie, czy wszystko jest w porządku. Cóż, chciałbym mieć krótszą fryzurę po bokach. Jasne. A co z górą? Chcesz, żeby pozostała tej samej długości? Tak, chcę zachować długość górnej części, ale może dodam kilka warstw. Brzmi świetnie. Warstwy naprawdę dodają tekstury i ruchu. Dokładnie. Myślę, że nada moim włosom świeży wygląd. Upewnij się, że boki ładnie połączą się z górą. Idealnie. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie. No to zaczynajmy. Zadbam o to, żeby ci się spodobało. Lekcja 5. Farmy Nowej Zelandii. Nowozelandzkie gospodarstwa rolne słyną również z pysznych owoców. Tak, panuje tam idealny klimat do uprawy różnorodnych owoców. Dokładnie. Słyszałem, że ich jaka i kiwi są szczególnie popularne. Tak, uwielbiam świeżość ich produktów.
Niesamowite jest to, jak lokalne rolnictwo może wspierać gospodarkę. Zdecydowanie. I promuję zrównoważone praktyki, co jest ważne. Myślę, że odwiedzenie tych farm byłoby niesamowitym przeżyciem. Tak, chciałbym zobaczyć, jak rosną i zbierają owoce. Zaplanujmy wycieczkę, podczas której odkryjemy rolnicze skarby Nowej Zelandii. Lekcja 6. Poruszanie się po systemach tranzytowych. Tutaj sieć transportu publicznego obejmująca autobusy i pociągi jest bardzo sprawna. Naprawdę? Czy łatwo się po nim poruszać? Tak, jest bardzo przyjazny dla użytkownika z czytelnymi znakami i mapami. Brzmi świetnie. Nie chcę się zgubić w podróży. Nie martw się. Pomogę ci to rozgryźć, kiedy już tam dotrzemy. Dziękuję. Będzie mi bardzo miło, jeśli ktoś zna system. Ponadto jest to często najszybszy sposób poruszania się po mieście. Doceniam to. Wolę nie tracić czasu na transport. Dokładnie. Zaplanujmy trasę z wyprzedzeniem. Lekcja 7. Negocjowanie sprawiedliwego wynagrodzenia. Rozmawiając o wynagrodzeniu, należy zachować pewność siebie, ale i tak. Tak, wyrażenie chęci otrzymania godziwego odszkodowania jest kluczowe. Dokładnie. To pokazuje, że cenisz swoje umiejętności i wkład. A bycie uprzejmym może pomóc w utrzymaniu pozytywnego toku rozmowy. Zdecydowanie. Chodzi o znalezienie równowagi w komunikacji. Zgadzam się. Ważne jest, aby profesjonalnie o siebie dbać. Przećwiczmy, jak skutecznie prowadzić tego typu rozmowy. Świetny pomysł. Odgrywanie ról może pomóc nam poczuć się lepiej przygotowanymi. Tak, myślę, że to wzmocni naszą pewność siebie w przyszłych dyskusjach. Lekcja 8. Zmiany w codziennej rutynie. Świetnie. Jakie zmiany wprowadziłeś do swojej codziennej rutyny? Zacząłem wstawać wcześniej, żeby mieć więcej czasu dla siebie. To proaktywne posunięcie. Jak się u ciebie sprawdziło? To było orzeźwiające. Czuję się bardziej produktywny przez cały dzień. Mogę sobie wyobrazić. Poranek może być taki spokojny. Tak, wykorzystuję ten czas również na planowanie celów na dany dzień. To mądra strategia. Wyznaczanie intencji może naprawdę skupić twoją energię. Dokładnie. Myślę, że ważne jest, aby zacząć dzień pozytywnie. Podzielmy się swoimi codziennymi czynnościami i zastanówmy się, co jeszcze możemy ulepszyć. Lekcja 9. Zrozumienie transportu publicznego. Czy możesz mi pomóc z rozkładem jazdy autobusów? Jasne, mogę ci podać harmonogram, żeby było łatwiej. Byłoby wspaniale. Chciałbym poznać najlepsze trasy. Zdecydowanie. Ważne jest, aby planować z wyprzedzeniem, aby zapewnić sobie wygodę. Tak, chcę uniknąć niepotrzebnych opóźnień. Rozumiem. Przeanalizujmy terminy, które ci najbardziej odpowiadają. Świetnie. Doceniam twoją pomoc.
Nie ma problemu. Chętnie ci pomogę. Upewnijmy się, że wszystko mamy załatwione przed wyjazdem. Lekcja 10. Preferencje czytelnika. Ankieta zachęca czytelników do określenia, jakie rodzaje opowieści im się podobają. To mądre podejście. Pomaga dopasować treści do odbiorców. Tak, w jednej z ankiet pytano czytelników, czy chcieliby zobaczyć więcej osobistych historii. Ciekawe. Osobistą historię potrafia naprawdę głęboko zaangażować czytelników. Dokładnie, często wywołują większy oddźwięk niż artykuły ogólne. Myślę, że ważne jest, aby czytelnicy poczuli wiesz treścia. Tak, tworzy społeczność wokół wspólnych doświadczeń. Chętnie zobaczę wyniki tej ankiety. Ja też. Byłoby ciekawe dowiedzieć się, co preferują czytelnicy. Lekcja 11. Historia Kanady. Kanada jest stosunkowo młodym krajem, istniejącym jako odrębny byt narodowy dopiero od 1867 roku. Tak, fascynujące jest, jak historia kształtuje dzisiejsza tożsamość kraju. Dokładnie. Jest tak wiele do odkrycia na przestrzeni lat, jeśli chodzi o jego rozwój. Zgadzam się. Historia Kanady była wyjątkowa, zwłaszcza pod względem różnorodności. Tak, wielokulturowość sprawia, że jest to naprawdę interesujące miejsce. Uwielbiam sposób, w jaki historia wpływa na współczesną kulturę Kanady. Zdecydowanie. To mieszanka wielu tradycji i środowisk. Chętnie zgłębiłbym z tobą historię Kanady. Brzmi jak świetny plan. Przyjrzyjmy mu się bliżej. Lekcja 12. Sukces muzyczny. Od razu odniósł sukces swoimi operami, prawda? Tak, to niezwykle, jak szybko zyskał uznanie. Królowa Anna przyznała mu królewską pensję, co było dla niego wielkim zaszczytem. Zdecydowanie. To pokazuje, jak bardzo cenili jego wkład w sztukę. Tak, jego dzieła naprawdę znalazły oddźwięk wśród ówczesnej publiczności. Myślę, że ważne jest, aby rozpoznać wpływ kultury na społeczeństwo. Zdecydowanie. Sztuka może odzwierciedlać i wpływać na zmiany społeczne. Chciałbym dowiedzieć się czegoś więcej o jego życiu i twórczości. Ja też. Przyjrzyjmy się razem jego operom i ich kontekstowi historycznemu. Lekcja 13. Planowanie posiłków. Myślałem o przygotowaniu różnych przystawek, dania głównego i deseru. Brzmi pysznie. Jakie przystawki masz na myśli? Zastanawiam się nad faszerowanymi pieczarkami i deską serów. To świetny wybór. Pieczarki faszerowane to zawsze faworyt wśród gości. Dokładnie. Jako danie główne pomyślałem o pieczonym kurczaku z warzywami. Techa, pieczony kurczak jest rozgrzewający i sycacy. A na deser może mus czekoladowy? Och, brzmi wspaniale. Mus czekoladowy to idealny sposób na zakończenie posiłku. Zróbmy listę zakupów, abyśmy mogli kupić wszystko, czego potrzebujemy.
Lekcja 14. Techniki łowieckie. Polowali na wieloryby, a także na foki, czekając aż wypłyną na powierzchnię. To ciekawa technika. Musiała wymagać mnóstwa cierpliwości. Tak, i to pokazuje, jak dobrze rozumieli zachowanie zwierząt. Zdecydowanie. To fascynujące, jak tradycyjne metody są często tak skuteczne. Dokładnie. Te techniki były wtedy kluczowe dla przetrwania. Zastanawiam się, ile z tej wiedzy przekazywane jest z pokolenia na pokolenie. Prawdopodobnie stanowi to istotną część ich kultury i tożsamości. Tak, zrozumienie natury jest kluczowe dla społeczności, która od niej zależy. Podziwiam ich zdolność do życia w harmonii ze środowiskiem. Lekcja 15. Refleksje historyczne. Nasi ojcowie stworzyli na tym kontynencie nowy naród, poczęty w wolności. Tak, i oddane zalozeniu, że wszyscy ludzie zostali stworzeni równymi. To mocne stwierdzenie, które odbiło się echem w historii. Zdecydowanie. Te ideale polożyły podwaliny pod demokrację. Ciekawe jest zastanowić się, jak ewoluowały te zasady. Tak, nadal inspiruje ruchy na rzecz równości. Dokładnie. To przypomnienie, że walka o sprawiedliwość trwa. Zgadzam się. Musimy nadal dążyć do stworzenia społeczeństwa, które podtrzymuje te wartości. Świętujmy te ideały, pracując na rzecz lepszej przyszłości. Lekcja 16. Wieczorny relaks. Oglądałem telewizję i jadłem coś po pracy. Brzmi fajnie. Oglądałeś coś ciekawego? Tak, nadrobiłem zaległości w oglądaniu nowego serialu, który bardzo mi się podoba. Uwielbiam zrelaksować się przy dobrym serialu po długim dniu. Zdecydowanie. To świetny sposób na relaks i chwilę wytchnienia. Czy potem zadzwoniłeś do swojego przyjaciela? Tak, rozmawialiśmy o naszych planach na weekend. Brzmi fajnie. Zawsze milo spotkać się ze znajomymi. Tak, pomaga mi poczuć więź i relaks. Lekcja 17. Prośba o pokój. Poproszę pokój jednoosobowy. Dobrze. Pozwól, że sprawdzę nasza dostępność. Dziękuję. Mam nadzieję, że będzie wolny, ładny pokój. Tak, mamy dla ciebie piękny pokój jednoosobowy. Brzmi idealnie. Jakie udogodnienia oferuje? Oferuje wspaniale widoki i wszystkie niezbędne udogodnienia dla twojego komfortu. Wspaniale. Doceniam dbałość o szczegóły. To dla nas przyjemność. Chcemy, żeby każdy gość czuł się jak w domu. Nie mogę się doczekać pobytu tutaj. Lekcja 18. Hipnotyzujące wody. Krystalicznie czyste, turkusowe wody i białe piaszczyste plaże są po prostu hipnotyzujące. Całkowicie się zgadzam. Czuję się jak w raju. Tak, piękno natury w tych miejscach jest naprawdę urzekające. Już wyobrażam sobie relaks na plaży.
Dokładnie. Już samo przebywanie blisko oceanu jest takie orzeźwiające. Już nie mogę się doczekać, a zrobię zdjęcia krajobrazu. Tak. Zadbajmy o uchwycenie każdej chwili. Już nie mogę się doczekać tej przygody nad morzem. Ja też. To będzie niezapomniane. Lekcja 19. Planowanie posiłków. Pamiętaj tylko o zaplanowaniu posiłków i sporządzeniu listy przed wyjazdem. To świetna rada. Pomaga zachować porządek w podróży. Oczywiście, dobry plan może zaoszczędzić czas i stres. Tak, poza tym, w ten sposób łatwiej jest trzymać się zdrowej diety. Dokładnie. Posiadanie przekąsek pod ręką to również mądry ruch. Zgadzam się. Zapobiega to niepotrzebnym wydatkom na niezdrowe opcje. Twórzmy wspólnie plan posiłków na naszą podróż. Świetny pomysł. Możemy wymyślić kilka prostych przepisów, które można zabrać ze sobą. Nie mogę się doczekać, aby zaplanować nasze posiłki i cieszyć się wspólnym gotowaniem. Lekcja 20. Zwracanie się do czytelników. Chcemy, aby nasi czytelnicy sami decydowali, jaki rodzaj opowieści im się podoba. To świetne podejście. Angażuje ich w treść. Tak. W jednej z ankiet pytano czytelników, czy chcieliby otrzymywać bardziej osobiste historie. To ciekawe. Osobistą historię często wywołuje lepszy oddźwięk. Zdecydowanie. Tworzą więź między autorem a czytelnikiem. Tak, dzięki temu treść staje się bardziej autentyczna i bliższa czytelnikowi. Zachęcajmy naszych odbiorców do dzielenia się swoimi przemyśleniami na temat tego, co lubią. Zdecydowanie. Opinie są niezwykle cenne przy tworzeniu angażujących treści. Już nie mogę się doczekać ich odpowiedzi. Lekcja 21. Historia Kanady. Kanada jest stosunkowo młodym krajem, istniejącym jako odrębny byt narodowy dopiero od 1867 roku. Tak, to fascynujące. Ciekawie jest pomyśleć o jego podróży. Zdecydowanie. Ewolucja jego tożsamości była znacząca. Tak, Kanada na przestrzeni lat wypracowała swoja własna, niepowtarzalna kulturę. Dokładnie. To mieszanka wielu wpływów, co jest piękne. Podoba mi się, że podkreśla zarówno rodzinne korzenie, jak i wielokulturowość. Tak. Ta różnorodność w niezwykły sposób wzbogaca społeczeństwo. Przyjrzyjmy się bliżej historii Kanady i jej rozwojowi. Zdecydowanie. Jest tyle do nauczenia się i docenienia. Lekcja 22. Sukces muzyczny. Jego opery od razu odniosły sukces, co jest imponujące. Tak, niesamowite jest, jak szybko zyskał uznanie. Królowa Anna przyznała mu królewską pensję, prawda? Tak, to pokazuje, jak bardzo ceniła jego wkład w sztukę. Zdecydowanie. Podkreśla wagę kultury w społeczeństwie. Podziwiam, że sztuka może prowadzić do tak znaczącego wsparcia i uznania. Tak. To przypomnienie, jak kreatywność może wpływać na historię.
Chciałabym dowiedzieć się czegoś więcej o jego operach i ich tematyce. Ja też. Przyjrzyjmy się bliżej jego życiu i twórczości. Lekcja 23. Poranne spacery. Brzmi idealnie na poranne spacery. Zdecydowanie. Powinniśmy kiedyś pójść razem. Tak, uwielbiam zaczynać dzień od świeżego powietrza i ruchu. Ja też. To naprawdę dodaje mi energii na resztę dnia. Czy masz ulubioną trasę, którą lubisz pokonywać? Zazwyczaj lubię spacerować brzegiem jeziora. Krajobraz jest piękny. Brzmi cudownie. Szum wody działa tak uspokajająco. Tak. Poza tym często widzę kaczki i inne dzikie zwierzęta po drodze. Chętnie przyłączę się do ciebie podczas twojego kolejnego porannego spaceru. Lekcja 24. Dotarcie do pomnika. Aby dotrzeć do pomnika, można wziąć taksówkę lub skorzystać z komunikacji miejskiej. Brzmi wygodnie. Czy nawigacja jest łatwa? Tak, to całkiem proste. Znaki są wyraźne, a trasy dobrze oznaczone. Doceniam to. Nie chcę się zgubić podczas eksploracji. Nie martw się. Pomogę ci to rozgryźć, jeśli będziesz potrzebował pomocy. Dzięki. Czuję się pewniej wiedząc, że mam plan. Ponadto korzystanie z transportu publicznego może okazać się ciekawym sposobem zwiedzania miasta. Oczywiście. Daje ci to szansę doświadczyć lokalnego życia. Sprawdźmy rozkład jazdy zanim wyjedziemy. Lekcja 25. Sprawdzenie pogody. A swoją drogą, sprawdziłeś już pogodę na jutro? Jeszcze nie. Jak to wygląda? Słyszałem, że ma być słonecznie, ale później w ciągu dnia może spaść deszcz. Dobrze wiedzieć. Na wszelki wypadek wezmę ze sobą parasol. Mądre myślenie. Zawsze lepiej być przygotowanym. Tak. Nie chcę zostać złapany przez deszcz bez zabezpieczenia. Dokładnie. Zaplanujmy więc nasze aktywności w zależności od pogody. Świetny pomysł. Możemy zacząć od aktywności na świeżym powietrzu, a w razie potrzeby przenieść się do środka. Nie mogę się doczekać naszego dnia bez względu na pogodę. Lekcja 26. Wizyta w szpitalu. Muszę usunąć migdałki, a to oznacza wizyty w szpitalu. O nie, czy jesteś tym zdenerwowany? Trochę, ale wiem, że to powszechna procedura. To prawda. Wielu osobom udało się to zrobić bez żadnych problemów. Tak, mam tylko nadzieję, że potem szybko wyzdrowieję. Będę tutaj, aby pomóc ci we wszystkim, czego potrzebujesz podczas rekonwalescencji. Dziękuję, to dla mnie wiele znaczy. Oczywiście, upewnijmy się, że masz wszystko przygotowane na wizytę w szpitalu. Świetny pomysł. Pakuję torbę z najpotrzebniejszymi rzeczami. Lekcja 27. Znaczenie biletu. Chodziło o małe bilety wydawane osobom uczestniczącym w publicznych ceremoniach. To ciekawe. Jakie znaczenie miały te bilety?
Często stanowiły one dostęp do ekskluzywnych stref lub wydarzeń. Rozumiem. To musiało być wyjątkowe uczucie trzymać jeden z tych biletów w rękach. Tak, tworzyło to poczucie przynależności do czegoś ważnego. Uwielbiam to, że małe przedmioty potrafią kryć w sobie tak wiele historii i znaczenia. Zdecydowanie. To fascynujące, jak tradycje ewoluują z biegiem czasu. Przyjrzyjmy się bliżej historii takich ceremonii. Świetny pomysł. Jest tyle do nauczenia się o znaczeniu kulturowym. Lekcja 28. Nawyk obgryzania paznokci. Nie wiem, czy mój brat kiedykolwiek przestanie obryzać paznokcie. To częsty problem wielu ludzi. Jak myślisz, dlaczego to robi? Myślę, że to nerwowy nawyk. Zamierza przestać każdego stycznia. To ciekawe. Dotrzymanie noworocznych postanowień bywa trudne. Dokładnie. Naprawdę chcę zerwać z tym nałogiem, ale mu to nie wychodzi. Rozumiem. Zmiana utrwalonych zachowań może być trudna. Tak, staram się go wspierać, ale ostatecznie to on decyduje. Może zamiast tego mógłby wypróbować jakieś techniki radzenia sobie z lekiem. To dobry pomysł. Pomóżmy mu znaleźć strategie, które działają. Lekcja 29. Zakup nowego piekarnika. Niedawno kupiłem nowy piekarnik marki znanej ze swojej wydajności. Brzmi ekscytująco. Jakie ma funkcje? Posiada funkcję konwekcji, która umożliwia równomierne i szybkie przygotowywanie potraw. To fantastyczne. Uwielbiam piekarniki, które oszczędzają czas w kuchni. Tak, posiada również funkcję samoczyszczenia, co jest ogromnym plusem. O, to prawdziwy ratunek. Czatanie potrafi być prawdziwa udreka. Wiem, nie mogę się doczekać, aż wypróbuję z nim nowe przepisy. Powinieneś. Gotowanie będzie jeszcze przyjemniejsze z dobrym piekarnikiem. Zaplanujmy wkrótce wieczór kulinarny, żebym mogła się tym pochwalić. Lekcja 30. Zaangażowanie społeczności. Ostatnie 20 lat było znaczące dla naszej społeczności. Tak, ciekawie jest obserwować, jak ewoluowaliśmy jako społeczeństwo. Czy jesteśmy we wspólnocie od samego początku? Myślę, że tak. Ważne jest, aby rozpoznać nasze korzenie. Tak. Zrozumienie, skąd pochodzimy, pomaga nam docenić teraźniejszość. Zdecydowanie. Kształtuje nasza tożsamość i wartości. Czy jesteśmy gotowi zmierzyć się z tym zbyt prostym określeniem opisującym nasz postęp? Tak, ważne jest, aby doceniać zarówno nasze osiągnięcia, jak i wyzwania. Cieszę się, że o tym rozmawiamy. Pomaga nam to zastanowić się nad naszą podróżą. Lekcja 31. Wymagania zawodowe. Jakie są wymagania na tym stanowisku? Niezbędne są dobre umiejętności komunikacyjne i doświadczenie. To ma sens. Dobra komunikacja jest kluczowa w każdej pracy. Dokładnie. Pomaga efektywnie współpracować z innymi. Czy poszukują jakichś konkretnych kwalifikacji? Tak,
Preferuje kandydatów z doświadczeniem w zarządzaniu projektami. Jasne, to doświadczenie może naprawdę poprawić dynamikę zespołu. Zdecydowanie. Myślę, że to ważne dla sprawnego działania. Bądźmy czujni i wypatrujmy możliwości, które odpowiadają tym wymaganiom. Lekcja 32. Planowanie posiłku. Chciałbym zrobić makaron z pieczonymi warzywami i sałatkę. Brzmi pysznie. Jakich jeszcze składników potrzebujemy do makaronu? Dla smaku powinniśmy dodać trochę czosnku, oliwy z oliwek i świeżych ziół. Świetny pomysł. Cyze ziola zawsze wzbogacają potrawę. Dokładnie. Zastanówmy się też, jaką sałatkę zrobić. Co powiesz na prosta salatkę ze świeżych warzyw z lekkim winegretem? Brzmi idealnie. Zrównoważy bogactwo smaku makaronu. Tak, upewnimy się, że zapiszemy wszystko, czego potrzebujemy. Nie mogę się doczekać wspólnego gotowania i delektowania się pysznym posiłkiem. Lekcja 33. Pożyczanie przedmiotów. Jeśli kiedyś będziesz chciał pożyczyć moje narzędzia ogrodnicze, daj mi znać. Oczywiście, chętnie wykorzystam je w moim małym projekcie ogrodowym. Tylko bądź ostrożny, są dość ostre i trzeba się z nimi ostrożnie obchodzić. Obiecuję, że będę się nimi opiekować. Ogrodnictwo jest takie satysfakcjonujące. Naprawdę! Lubię patrzeć na efekty mojej ciężkiej pracy w ogrodze. Ja też. Jest coś satysfakcjonującego w uprawie własnych roślin. Dokładnie. Zaplanujmy dzień, w którym będziesz mógł przyjść i je pożyczyć. Brzmi pysznie. Nie mogę się doczekać, aż zacznę pracę w ogrodzie. Jeśli będziesz potrzebował wskazówek, chętnie pomogę. Lekcja 34. Skupienie na zdrowiu. Hej, jak się masz? Słyszałem, że skupiasz się na swoim zdrowiu. Mam się dobrze. Tak, staram się lepiej odziwiać i więcej ćwiczyć. To fantastyczne. Jakie zmiany wprowadziłeś do swojej rutyny? Zacząłem więcej gotować w domu i ograniczyć spożycie śmieciowego jedzenia. Świetne podejście. Posiłki gotowane w domu są zazwyczaj zdrowsze. Zdecydowanie. Poza tym lubię eksperymentować z nowymi przepisami. Czy masz ulubione zdrowe danie, które ostatnio przygotowałeś? Tak, w zeszłym tygodniu zrobiłam salatkę z komosy ryzowej z duża ilością warzyw i była przepyszna. Brzmi wspaniale. Chętnie kiedyś wypróbuję ten przepis. Lekcja 35. Bezpieczna podróże. Życzymy bezpiecznej podróży. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj nam znać. Dziękuję. Doceniam wsparcie. Zawsze milo czuć się zaopiekowanym. Oczywiście, podróżowanie może być stresujące, ale może być też ekscytujące. Zdecydowanie. Nie mogę się doczekać odkrywania nowych miejsc. To jest właśnie duch. Zróbcie mnóstwo zdjęć. Zrobię to. Uwielbiam uwieczniać wspomnienia z moich przygód. I nie zapomnij spróbować lokalnej kuchni. Zdecydowanie.
Jedzenie to jedna z najlepszych rzeczy w podróżowaniu. Jeśli potrzebujesz rekomendacji, po prostu napisz do mnie.